Cuas tuaj laj ntxiag, kho siab khuav xwb lawm. Tuaj txog cov teb no nplej zoo tiag tiag, cuas tuaj laj ntxiag nplej mas zoo siab tshaj lawm. Noj dib no, dib los qab li qab xwb, tuaj txog tej teb chaws no mas noj txhua yam qab tag li. Tsis pom qab hais lawm, nplej zoo li zoo xwb. Peb teb chaws nplej zoo tshaj plaws. Yuav tau poj niam nquag mas ntshe, peb tej teb chaws no yuav tau poj niam nquag mas xyov li, yuav cas thiaj noj tas mov li. Txhawj noj tas mov, yog poj niam nquag na. Nplej zoo heev. Ntau heev. Tsheej roob tsheej hav no puag tod li. Ua teb ntau tiag tiag. Ntau heev, ntxeev lees rau no, tig loo li no rau qab qaib loo los rau no, ntxeev los no. Ntau heev li. Teb los qaij los no, ntxeev los rau no, muab hais los ntau heev.